Horasma dihita namar minggu sadarion. Mingguta margoar minggu judika. Topik mingguta nunga sesa akadosam. Tabike makur si anak kota sekolah minggu.
Marede mahita se buku de nomor sia ayat sada ro ditolu di ayat tolu rak jongjong mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale Jehovah, jala parbadahon bodakku dopak bangso naso daulat roha. Say palua maau sian bawa si ulahon si pa oto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo di bata haroroan ni hagogo oku. Tongos ma hati uromu dohot hati goramu. Akan namanuguau pataru au tudolo ni habadiomu dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Alea manami para siroha na sumurung debatani hatuon nami. Huingot hami do diaka arion panaonon dot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai mamikiri sude natin naon nai. Patadahom matuhami dosa nami.
asa diarsakko rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manobus hami, asa martua hami marhite siya ni rodi sa leling-leling na, say patupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amen. Maredehita sen buku ede nomor 112 ayat 2 tabaopat. Tatangihon ma patik di debata ima patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon. Unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo manggap-gapi donga jolma manang majehehon manang pahata-hatahon. Pahuruon sangap nasida, ikonnya pinado donga jolma, anggo sotakas dope diboto salana, holan uhum na denganido pabuahon, atong rak mangidogogo mahita siat tuhata lao mangulahon patikna, ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hubar tu patikmi, amen. Marede mahita sebuku ede nomor 400 sia ayat sada rodi 2 di ayat 2 maaf 1 sampai 2 maaf. Rejoice.
tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan bonar para si roha jala partalup ni roha jalan basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Di baheni saya sama sudi dosa nami. Dangadong nahupangasaw kami dukon niya sini roham. Hatigoran na pinatupan niya anakmu daw nahupangasaw kami tujulom. Di baheni pasonang jala apuli hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Molotung adong manangise na mardosa. Adong do pangod dingat tadiamai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holat taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni salut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita sa bukwede nomor 417 ayat sada tabatolu. Turpuk epistel di pariminggot tatikyon imana tersurat di Psalme 120 ayat sada rodionom tajahama marsikat soring manang responsoria. Ede hananakok dinamula tinogion ni Jehovah akan natarbuang sian Sion doson halak namar nipi dohita. Gudang matongon na binahin ni Jehovah tu hita, jadi marhilas ni roha may hita. Akan na mariluilu laho manabur, marolop-olop dosogot laho manggotil. Songonima sahat na martua do akan tumangihon hata di debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sa bukwede nomor 393 ayat 7 dohot 14. Di ayat 14 andon rak jongjong mahita. Jehovah
Tahatidak ko ma haporsyaw tay, songon na hinatidak ko nidong atas sa haporsyaw di sadok portibion, rakma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di porbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni si Latus, na matitarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanotoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon, mangumi hala na mangudu doho na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan hala Kristen akada badia, doho dia sesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangudu dosogo daging ni hala na mate, doho dia ngoluan na sorasuda. Amin. Mari dema kor remaja.
Tapi kema akatiting na masa di hita di nasa mingguan. Tikting HKBP Depok 2 Resok HKBP Depok 2 Minggu 6 April 2025. Naparjolo Tikting meragam sada nama dohoti ulaun pakubasion huria. Nama dohoti akka kegiatan doho pakubasio di huria nasa mingguon kebaktia minggu toropna 757 halak. 2. Parmingguon bulan keluarga. Parmingguota sadarion ima minggu bulan keluarga na bertugas sa papungu pelian di parmingguon pukul sia manugoton ima keluarga doho situa sian sektor walu Hermon doho di parmingguon pukul 10 walu wib ima keluarga doho situa sia sektor sia Betlehem ruas rap sahudulan dohot keluarga. Tolu PHD Manang Sermon. A. Sermon Marturia dipatupa di hari Minggu 6 April 2025 pukul 10 sia 30 wib maringanan di gedung Paulus Pinangido asa sude anggota dohot seksi di bidang Marturia dohot aka koordinator musik di aka punguan asa Roma dohoti sermoni. B. Sermon seksi seding dipatupa di hari Kamis 10 April 2025 pukul 10 wib. C. Pertangyangan bulanan perhalado dohot keluarga dipatupa Kamis 10 April 2025 pukul 10 sia 30 wib. D. Sermon perempuan Hosana dipatupa Sabtu 12 April 2025 pukul 10 sia wib. Ngapa paton pilihan khusus sagu hati sadarion di ibadah minggu pukul 6 wib pukul sia wib doho 10 wib papungu pilihan khusus di bagasan amplop dohita ima sagu hati situa na pensiun ima situa MC Matupang tapasaha matujolo dung sidung pelian paduahon sidung jamita pelian 2B tu pembangunan sadarion matsohot. Napalimahon pertemuan par guru malua dohot natoras di hari Minggu sadario pukul 10 sada wib dung sidung mar minggu maringana di garejaon di patupa do pertemuan par guru malua dohot natoras Pinangido tu par guru malua dohot natoras asa Roma dohoti pertemuan ini tepat waktu siataan ima evaluasi persiapan retreat dohot persiapan malua di bulan Juni 2025. Napa-napa pensiun situa di hari Minggu 10 April 2025 di ibadah pukul sia wib di patupa huriata do pensiun penuh tu 2 halak situa ima situa TL Pakpahan doho situa M Simatupang dohot pensiun dini ima amata situa BL Tobing. Napapituon pembekalan Marturia. Pembekalan Marturia di Patupa Sabtu 12 April 2025 marenganan di Resto Kemuning Villa Pertiwi Pinangido asa sude anggota dohot seksi di bidang Marturia dohot anggota koordinator musik di akka punguan asa Roma dohoti pembekalani pawaluon bunga altar mingguon ima persembahan keluarga Nyonya Si Hombing situa M Boru Simatupang sektor 2 Betania Mauliatema di Pasat Huria Tunasida. Napasiahon janji iman pembangunan tapa botohon ma janji iman pembangunan melalui situa parmahani manang sektor daftar naong pabotohon janji iman pembangunan boy tajaha di tikting naong di tongos tu WA Group BHD napasapuluon padidio nabadia
Padidion Nabadia di Patupa di hari Minggu 27 April 2025 di ibadah Minggu pukul sia wib. 10 sada partangyangan pasion. Partangyangan pasion paihutihut partinaonan ni Tuhan Yesus Tuhau parsilang di Patupa ma di hari Senin satu hari Kamis tanggal 10 satu tanggal 17 April 2025 mulai pukul 10 sia wib maringana di gereja. Domutusi asa mangarade penguan kor laho patu bagihon edde kor di partengan ima. Hari Senin ima kor ina Kamis dohot debora. Hari Selasa ima kor ama dohot lansia. Hari Rabu ima kor hosana dohot Hanna. Hari Kamis ima kor gabungan perempuan dohot kor sektor. Napa 12 hon parhobas di pesta haheon ni Tuhan Yesus manang pasca parjulu. Parhobas di pesta haheon ni Tuhan Yesus Minggu 20 April 2025 ima sian horong ni aka perempuan. Jamita, agenda, tikting, pelian, penerima jemaat, dohot musik. Ruas nataba. Mamuka minggu sadarion gabe ruas ni urihatama ima keluarga Deswanto Situmorang Uli Ginting Nasida Rosian HKBP Immanuel Resort Gloria Dairi saunari tinggal di perumahan The Royal Village Blok B18 Kali Mulia masuk sektor 12 Mahanaim. Duksidungan no majatik ting romba nasida tujulu lau patadaho diri. Sadanai tu hari Minggu mah dibuan di tikting aladang boy nasida rosa darion. Napa 10 paton pertanyaan sektor. A. Hari Selasa 8 April 2025. Sektor 1 Moria. Nama Jabui keluarga M Siburian Boru Nenggolan alamat Jalan Semar 2 nomor 52 masuk pukul 10 sia 30 wib. Sektor 2 Betania. Nama Jabui keluarga El Sinaga Borumanik. Alamat Gedung Markus masuk pukul 10 sia 30 wib. Sektor Tolu Kaperneon keluarga B Butar-Butar Boru Sitorus. Alamat Jalan Gambang 3 nomor 410 sia masuk pukul 20 wib. Sektor Opat Sinai. Nama Jabui keluarga CST Rumah Horbo NT Boru Napitupulu. Alamat Perum Gria Kencana BM nomor sia masuk pukul 20. Sektor 5 Kana keluarga nama Jabui keluarga JHM Sitinjak Boru Tabarat. Alamat Gedung Lukas masuk pukul 20 wib. Sektor Onom Betsaida nama Jabui keluarga Situa IEPN Pardede Boru Sitorus. Alamat Rumbela Kasa Blok E3 nomor 5 masuk pukul 20. Sektor Pitu Karmel nama Jabui keluarga B Siregar Boru Sialoho. Alamat Perum Gema Pesona ST Blok AM nomor 5 masuk pukul 20. B. Hari Rabu sia April 2025. Sektor Walu Hermon nama Jabui keluarga HP Hutaswe Boru Tobing. Alamat Jalan Kerinci 4 Jalan Kerinci 6 nomor 1 masuk pukul 20. Sektor Sia Bethlehem keluarga nama Jabui keluarga A Perwira Sirait Boru Huta Gaul. Alamat Gedung Lukas masuk pukul 20. Sektor 10 Nazaret nama Jabui keluarga DVN Sirait Boru Pajahitan. Alamat Jalan Arjuna 2 nomor 227 masuk pukul 10 sia 30 wib. Sektor 10 Sada Jeriko nama Jabui keluarga H Simajuta Boru Tobing. Alamat Jalan Anjasmara nomor 7 nomor 25 masuk pukul 20 wib. Sektor 12 Mahanaim nama Jabui keluarga Situa RT Hutasui Boru Manulang. Alamat Perum Taman Anyelir 2 Blok C5 nomor 25 masuk pukul 20. Sektor 10 Tolu Galilea nama Jabui keluarga Nyonya Tambunan E Boru Siahaan. Alamat Jalan Barito Raya Blok 22 nomor 8 masuk pukul 20 wib. Napa 2 hon tikting pahepengon. Saldo ni Huria di Bagasa Mingguon 5 April 2025 Huria
100.376.240 sia rupiah. Pusat 1.892.174 rupiah. Diakoni sosial 40.060.000 sia 10 rupiah. Pembangunan 2 juta rupiah. Transtoria kosong. Saya di pasu-pasu tuhata ma akapeliani nang ulau ni hurion bain sangap di guarna jalalas ni roha di hita ruasna aka tikting naso jinahahon boy ma tajaha di warta nang satu hita sonari pinasaha ma sonari pinasaha ma tu ruasna tabah sarotan situ julu. Shalom, hora sama nginang. Petadokai mah diri nami, imahami Ido Deswanto Situmorang, doho inata Juni ulina baru giting. Kami sebelumnya marhuria di HKBP Immanuel Resort Gloria Sidikalang, amang inang. Saunari kami martempat tinggal di Kalimulia, perumahan The Royal Village, Blok B nomor 18. Nah, kami di son yang kami marhuriana baru songon ima perkenalan singkat na boy pesawat kami mau liate mak dia manginang saluh nak. Tapi kay makor napot sa bulong. Marede mahita sa bukwede nomor 777 ayat sada doho udutna laos di somma tapasahat pilihan 1A doho 1B. Napatiur parni
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari kita sudia kamanginang. Amanami na nami di pasahat Tuhatai do pewarisan nilai-nilai iman haporsiauni tu dua lembaga utama. Ima huria dohot keluarga. Di zaman na parpudion lam tahilalado jarak yang makin jauh, kesenjangan yang makin melebar antara generasi. Generasi tua dengan generasi muda sampai dengan generasi anak-anak. Adong dua hal penyebabnya. Perjolo ima hamazuonon. Teknologi perubahan sosial, media sosial membuat jarak ini makin jauh. Lamaol nama nuaingon ima generasi tua mengalami perjumpaan dengan generasi muda. Napa dua hon penyebabna di huria lam tahilalado nuaing nangpe denggaddo nian ima pelayanan naung mendarah daging di huriatta nang dia kahuria-huria sonari ima pelayanan berbasis kategorial. Dengkat do merdelenon jala ulidoon alai akhir-akhir ini gereja makin menyadari betapa pelayanan yang berbasis kategorial ini juga menjadi cikal bakal andil yang membuat kesenjangan itu makin melebar. Dan adong be perjumpaan ni akka na tua-tua tuyanakon generasi muda dalam persekutuan ibadah. HP ibadah itu adalah bersekutu lintas generasi. Naposo mapulik, remaja pulik mai, sekolah minggu pulik, na tua-tua pulik, lansia pulik, hanna pulik, sudah mamar pulik-pulik. Makin terkotak-kotaklah kita semua. Lam bidang ma ima kesenjanganon. Lam maul mahita patupahon pewarisan nilai-nilai iman. Ay dangadong be momenna. Dangadong be obbasna. Dangadong be perjumpaanna. Ke depan ini makin parah. Sarupa don waingon nang diadakta. Makin jauh sekarang kesenjangan antara generasi muda dengan generasi tua, karena itu mereka tak peduli lagi dengan itu. Ay taurai do roda denak. Sakam san. Risih dohita molo merdeleni dak denak. Apa sebetulnya na tua-tua do molo risih hita di ulaun tertentu selon merdeleni. Anggi kurisi do hita, anggo dak denak merdeleni dia ka ulaun tertentu, dak pula risi hita. Alayan kuna tua-tua, bawasi detong.
Tak semar deleni bakkan itu dia kaulau namar hadohoan. Tapadao don waeng generasi muda on sianak ka komunitas ta. Ujungnya ke depan kesenjangan ini makin jauh. Lamaul mahita berkomunikasi. Apalagi lamaul mahita mewariskan nilai-nilai hapur siautai. Alani akka manginang ngalam di hilala huria sonari pentingnya yang namanya pelayanan berbasis lintas generasi. Salah satu yang kita lakukan adalah dalam rangka itu, walaupun masih sederhana, dengan minggu gabungan ini. Nakpe sederhana, alai macai argahia doon sebagai salah satu langkah kita mendekatkan generasi itu semua. Asa unang lam bidang perholangan ini, tunasida. Itu masa ni sohon asa say sahudulak kita. Napula mailah kita. Terjadi anak kutai. Aja ibu pehamu so ya besa hudulak rak mangan. Babohama mewariskan haporsiaonon nilai-nilai on. Nakpe amang gudang na di pesipari hatta di ibadahon, tapi itu harus menjadi langkah awal bagi kita. Ke depan memang ikut pikirkan tanunang kegiatan-kegiatan na memang disisu di generasi ini. Unang ipabeni pamili gathering ninna, hape holan na tuwe-tuwe si. Ulang patan ni. Ikut disido sudah generasi, ima obasna mewariskan. Gudang nusi pariahat tado pedi ibadah tahun, termasuk ima ikut pikir nota do ibadah liturgi nabui mewakili semua lintas generasi. Alani sedetik yang nomolodo sekolah minggu berminggu son, rap do tita, unak kula risi hamu. Sekolah minggu, son lagi besok tenang dia berminggu indah. Si selamat tonot na sonari generasi ton nama. Anggu hitaon, ron dapat tikor-tikor kon nama. Ibe nga maul. Mulai pinaksan ulo ponggol. Jadi ke depan di minggu keluarga kamangin ang tatugihon man ang kotay pahuputa ila bukti mahudul. Amin ma? Baru? Kamang ate. Nanggo pala sok kamurap hudul masih pada isan doh geleng mi ijaya budak kya sanga amang inang imajo taringot tu si pengantarna nuaing masuk mai datu hatan ni debata na diturpukon dihita di aris sadarion tersurat do Evangelium ni Lukas biddu pitu ayat 41 150 alai usaha ma amanginang sian ayat 40 songlom mahatan itu hani gabe dia lusi Jesus maibana Simon adong nahudok to iya hatani i hatahon ma guru ninna dua do persingiran ni sada halak si panak kepeng utang ni nasada 500 rupiah 50 do di nasada nari ala suada karar nasida di basa-basahon may itu nasida duatsa asa isi nasida tagamon na humolong roha di bana dia lusi si Simon ma para si basa-basaan na gumudangido angko di rohakku jadi dia lusi maibana tikos do panibammi dungi di dopakkon ma paropuani laos ninda mamadok si Simon atehe di dahodo paropuanon rodo au tu jabumon dang nilehoko aek pamuri ni pattu
alayang go ibana ilu-ilu ni matana do di bahen manonui pattu jala dia pusi dohot obukna dang di ummah wau alayang go ibana olak ni dung bongot tuson dang di pasohot mangumma pattu dang dimiahi holuku alayang go ibana dimiahi do pattu dohot miyak na hucus di baheni hudok matuho nunga sesa dosa na nagudangi ubahin godang holong ni rohana alayang go otik do di sesa otik ma holong ni rohana laos didok matu paropuani nunga sesa akka dosa mi gabri do akka dongan na sa panganan ma sama nasida isi doon ay dohot dodo akka dosa sesa laos didok musema tu paropuani haporsion medo palua ko mardame mahu muli ima sakna di dunia ini tidak semua orang senang melihat sesuatu yang baik di Portibion saya dong do zolma naswa pala lomo rohana mernida nadinggan adok kita soni ada atau tidak ada yang mengaku kadang kebaikan itu dianggap aneh jadi murongi berengi mana nadinggan di udah salah mitor nyinyir di mana tong bahkan ketulusan dia curigai pertobatan dia hina bahkan ketika seseorang berubah menjadi lebih baik ada saja yang mengungkit masa lalunya misalnya mitor mubah maibana burju tinede dui 10 tahun nak betul ini berarti jadi ulu do maol sasahalaki bertobat dang apala ala maol siap bugasan dang apala ala maol siap dirina tetapi karena memang sulit dari luar dari orang lain dari pengakuan orang ini jugalah yang terjadi pada perempuan berdosa yang datang kepada Yesus. Ia melakukan satu tindakan yang sangat mulia, penuh kasih sebagai tanda dari pertobatannya. Tetapi apa yang terjadi? Ia justru dicibir orang. Dan hebatnya yang mencibirnya adalah orang-orang yang merasa lebih religius. Orang-orang yang merasa partodi. Orang-orang yang merasa rohaninya baik. Inilah amanginang kenyataan hidup. Tidak semua orang suka melihat yang baik. Tetapi hari ini kabar baiknya Tuhan selalu menghargai hati yang benar. Argado dituhani roha nayas nabonar jalan tulus. Hurian itu hatta narodo Yesus tujabuni sahalak Parise atas undangan Simon. Sada kebanggaan tersendiri do ujui ketika seseorang bisa mengundang seorang rabi, seorang guru besar untuk makan di rumahnya. Demikian halnya dengan Simon, dia sangat bahagia sekali bisa tanda kutip mendatangkan Yesus ke rumahnya. Karena waktu itu Yesus sudah terkenal menjadi guru yang hebat, rabi.
Karena itu akan membuat wibawa kehormatan Simon itu makin tinggi di tengah masyarakat. Ini salah kebanggaan dia. Di Akazolma, Ujui, tersongonai dia teh. Adong do rumah makan, larosi si Jokowi, tori putu, dungi tori papang mapotone di siate. Simon pun merasa seperti itu. Dia bisa tanda kutip menghadirkan Yesus di rumahnya dan makan bersama-sama dengan dia dan yang dia undang. Alaidung di jabun si Simon, tiba-tiba seorang perempuan datang dan menghampiri Yesus dengan tangisan air mata. Dan dia membawa minyak yang sangat mahal, alabaster, nahutus. Perempuan ini menangis membasahi kaki Yesus dengan air matanya. Jalaubuk na do dibahen mangalapu. Di umma do pak ni Yesus jala dimiyaki doh miyak na argai. Dan melihat itu semua dalam ayat 39, ternyata Simon hatinya menjadi gusar, tidak tenang. Simon tidak hanya mencela perempuan yang menurutnya tidak layak masuk ke rumahnya karena ia orang berdosa, tetapi ia juga mencela tindakan Yesus dalam hatinya yang menganggap bahwa guru sekelas Yesus tidak pantas disentuh oleh seorang perempuan yang notabene-nya adalah orang berdosa. Yesus tidak pantas berbicara dengan seorang perempuan yang adalah orang berdosa. Di boto Yesus do na di rohani si Simon, na pinikiran nepe di boto Yesus do. Dungi di ban Yesus mas ada perumpamaan yang sangat sederhana tapi menohok. Hona manusuk tu hati-hati. Dohot akan obegisa di sini. Adong ma dua halak parutang. Tu sada halak. Nasada marutang 500 rupiah, nasada nari 50 rupiah. Ima ukuran ni hepeng uji. Mula taruh sonari rupani, nasada marutang 500 juta, nasada nari marutang ima 50 juta. Dan mampu bena sida dua samanggara rutang naik. Dan akhirnya orang itu membebaskan mereka dari semua hutang-hutangnya. Bodoh bayar kok kamu na lama hamu tubang. Di Solo ni bangi rupani utang mu 500 juta. Adong 50 teroma par bangi. Beres sudah dah. Dah pola beate lero susuli utang menna. Tersonguni mau. Pertanyaan Yesus adalah siapa yang paling bersukacita? Siapa yang paling mengasihi di antara dua orang itu? Yaitu mengasihi orang yang membebaskan itu. Dan Simon sangat tepat menjawab. Orang yang paling banyak dihapuskan utangnya. Na gumodang utang naido, na paling bersukacita, na paling mengasihi orang yang membebaskan utangnya. Lalu Yesus dengan melihat perempuan itu berkata, ayat 44 sampai dengan 46. Atehe di dahodo paropuanom, rodo atu jabum, dang nilekuau pamuri ni patu, dang di umahuau, dang di miahiuluku. Ini tiga hal ini menjadi tradisi penting bagi orang Yahudi. Jadi di pitu jabuni halak Yahudi ngasih dong di si baskom dohot lap buasa ala berdebu dotok hutan sidai. Jadi meloro tamu berdebu do pak nai alani wajib do tuan rumah payason si majojak ni tamuna dungi dilak mei penghormatan deh.
Dung dilap, dungi masa ma cipika cipiki. Alai holan bawa tu bawa do, dang boy tong bawa tu boru-boru cipika cipiki. Molo boru naroon ba perjabu ima. Jadi ima molo di surat Petrus di dok maun ima ummana badia. Cipika cipiki. Jadi tradisi ni halahido cipika cipikion. Cara di sini Timur Tengah do. Dung ita torucom masonare. Sangame stop alani kopiti ati. Dung alani kopiti bebir di cipika cipiki ati. Harutinat tapi mebir di cipika cipiki alani kopiti uji. Ima tradisi dungi dung disusi pak nai dungi cipika cipiki di umma dungi Roma perjabui di bayi mamiak tu si majujungna khusus dumiaki sudenai adalah bentuk penghargaan. Ima nasoni ulani si Simon. Alayang go paropuani diula do. Nak pedang perjabu ibana. Ilu-iluna do dibain payatson si majujakku patu. Dimiahi do patu dohot miak na arga. Dilap do pati do obukna. Dungi do Jesus ma di bahani hudok matuho nunga sesa dosana na godangi. Ubahen godang holong ni rohana. Alayang go otik do di sesa, otik ma holong ni rohana. Lasidok matu parapuani nunga sesa akka dosami. Alayahama. Akna di sini bah ena waru amat tahun. Isi duruan manesa dusa ninna rohana ima trupuki nuai ngamanginang ahama nabui renuk kunat tasyani ucoba mabain mutihana arga siat trupuko perjulu hati yang merasa diri benar, hati yang merasa lebih baik akan sulit melihat kebaikan dalam diri orang lain. Mauldo dihalak na merasa uburju ibana, na merasa duminggan ibana, lao mamereng nadinggan di diri ni halak. Alana say dihilalado duminggan ibana. Alana dang mampu ibana melihat yang baik pada diri orang. Karena bagi dia kebaikannya itu melebihi kebaikan orang. Dakolani halak na merasa duminggan uburju dihilalay bana dirina mauldoy majalo basa-basa ni debata. Amanginang rak mardosa dohita sudi dan adong iberta. Yang membedakan kita semua, pertama, ada yang merasa tidak berdosa atau merasa sedikit berdosa dan karena itu merasa tidak perlu pengampunan. Atau ada orang yang sungguh-sungguh merasa bahwa dia berdosa banyak dan karena itu dia mencari pengampunan. Kalau ada dua itu, di dia mahitan wae. Rak pardosa do hita sudi. Nah membedakan kita satu dengan yang lain bahwa ada orang yang merasa sedikit berdosa atau tidak berdosa sehingga dia merasa tidak membutuhkan yang namanya pengampunan. Atau ada orang yang merasa dia berdosa dan karena itu dia butuh pengampunan. Simon adalah yang pertama. Perempuan itu adalah yang kedua. Simon merasa
dia sedikit berdosa, otik dosana. Anak dak pola rikoton. Perempuan itu merasa dia berdosa banyak, karena itu dia membutuhkan pengampunan. Karena itulah Yesus menceritakan perumpamaan dua orang yang berhutang. Yang satu banyak utangnya, yang satu sedikit utangnya. Pesan Yesus jelas, orang yang merasa dirinya tidak terlalu berdosa, tidak akan pernah bisa menghargai pengampunan. Simon adalah contoh orang yang religius, perhuria, pertot dinautusan, tetapi tidak punya belas kasih. Ia tidak bisa melihat ketulusan dalam pertobatan seorang perempuan. Mitor nyinyir doi bana. Na pura-pura doi. Kan ulu lucung ni kita. Roma 2 setahun rupanya nasuh hammer minggu. Tuh pui mana hammer minggu ro. Nadong maraulau nion. Ini kan. Manang roy mana tu arisan. Nasuh hero. Pasti nadong maraulau nion menaroon ini kan. Adong doh hitah songoni berpikir songoni. Adong bahasa pola. Mailah hamu mandok ni. Iti. Bah, roy mana buang merminggu. Adong merupani sahalak ama. Ngatung betul-betul mana bergumul ikom merminggu dua. Betul. Habe hola roy mana literasi. Bah, song naroho amangin adongan ama kan. Bah, ano pa? Song naroho amang. Habe anggo ama na burjui hola roge leng nay mulak mitor dilojo di haulo mau lihat tema inda dutong. Tur itu sesatnya itu kan. Tur dipati Pak doi mahudulan. Dan boy si Simon melihat ketulusan dalam pertobatan si perempuan itu. Seharusnya dia bersuka cita. Merlas ni roh haibana ala adong naolo bertobat. Hati yang sombong membuat kita sulit melihat pekerjaan Allah di dalam diri orang lain. Kadang kita lebih cepat menghakimi daripada bersukacita melihat seseorang bertobat. Unang uhumi jolma sian masa leluna. Siapa tahu mereka lebih mengasihi Tuhan karena mereka lebih sadar akan anugerah Tuhan yang mereka terima. Ima perjulu. Persiajaran apa dua hondung dipaingok di teset turpukon bahwa Tuhan selalu menghargai hati yang benar. Argado dituhani rohana yas, rohana bonar, jala rohana bulus. Kebaikan yang tulus tidak sia-sia asal dilakukan untuk Tuhan. Karena itu Tuhan berkata, dosamu telah diampuni. Imanmu telah menyelamatkan engkau. Pergilah dengan selamat. Argado dituhani. Rohana yas, rohana bulus. Hati yang benar. Tuhan sangat menghargainya. Alania manginang, unak pola mabiar ho mangulahon na dinggan nakpe ulu salah diartikan orang lain, salah dimengerti orang. Kita hidup bukan untuk menyenangkan semua orang. Daktar baik kita. Ijai bumi pe daktar baik ko sudi menyenangkan semua orang. Kita hidup bukan untuk menyenangkan semua orang, tapi kita hidup untuk menyenangkan hati Tuhan. Itu dah. Alani jangan berhenti bertobat, jangan berhenti berubah ke arah yang baik hanya karena orang lain tidak percaya perubahan kita.
Jangan mengubah rencana baik hanya karena takut dengan apa yang dipikirkan oleh orang lain. Mereka hanya memberimu pendapat, bukan pendapatan. Walang mga pendapat do halahi. Pendapatan datung lenon nai. Jadi jangan mengubah rencana yang baik hanya karena takut dengan apa yang dipikirkan orang lain. Suduk sononan no ba pikirin jolmo. Perempuan itu tahu, perempuan itu sadar bahwa ia akan dicibir, bahwa orang banyak apalagi orang Parisi. Ia sadar bahwa orang tidak akan percaya kalau ia akan berubah. Tapi itu tidak menyurutkan hatinya. Dia terus menunjukkan kasihnya kepada Yesus karena ia menyadari besarnya pengampunan yang ia terima. Ia tidak lelah mengasihi Yesus karena ia tahu Yesus tidak pernah lelah mengampuninya. Dangololo sa ibana makkaholongi Tuhani. Ala di boto ibana Tuhani pedang kialoja lao manesa dusena. Alanido di Yesus berkata, yang merasa butuh banyak pengampunan karena merasa banyak dosanya, maka banyaklah kasihnya. Halakna merasa butuh godang pengampunan sian Tuhani, ala merasa godang dosana, maka akan banyaklah kasihnya. Kalau merasa hanya butuh sedikit pengampunan, maka sedikitlah kasihnya. Simon merasa butuh sedikit pengampunan karena ia merasa sedikit berdosa. Hasilnya kasihnya tidak ada. Hulit do ibana. Natamape dang diulay ibana be. Tapi perempuan itu merasa butuh banyak pengampunan dan ia menerimanya. Dosamu telah diampuni, imanmu telah menyelamatkanmu. Pulanglah dengan damai sejahtera, pulanglah dengan selamat. Jadi damedo rohaniyaka nasine saat dosana. Damedo rohaniyaka nasine saat dosana. Dang perbeda be. Dang akar pahit be. Orang yang diampuni dosanya hatinya damai. Ini udah. Mulak mahong di bagasan damai. Ainunga sesa dosa. Hatinya damai. Hatinya akan jauh dari akar pahit. Karena pengampunan Tuhan itu melahirkan damai dan kasih. Orang yang sadar telah diampuni akan mengasihi lebih dalam. Lambagas do holong ni rohani jolma na sadar dia telah mendapatkan pengampunan dari Tuhan. Lambagas lam gudang do holong ni rohani akanang sinesaad dosana. Dang makuliti ay natu ibana pe dang diholit Tuhani. Imana pa dua. Napatuluhon biasanya muluhuruk napatuluhon naperpurimon narohamu marati. Ayadong do ruason. Ala somal paditay adong matulu nanaeng dohonon di jamitaw. Anggo ditik nomor 1 nomor 2 hola madohodok di mana? Hola didok paditay nomor 3. Selesai na berarti on. Dimitaw nin kan mitor songon na dirga ma ibereng ma tulang gatani. Ati. HP yuduti paditay adong do pesede nai nomor 4 tin kan. Ala yang gon terakhir namong. Ayat 40 siai gabe dido akadongan nasa panganan masa manasida. Ise doon. Ay doho doa kadosa isesa.
Amang inang adong do zolma mamora do ibana di sukun alai pugos di papahenan. Holan na menukod duglaw ni halak parisi. Kaya dalam pertanyaan tetapi miskin dalam perbuatan. Yang siya nakasukun na idaon songonin na majibuna. Alay pabahinan na takterija. Dia mengenal Tuhan secara intelektual, tetapi dia tidak percaya kepada kuasa Tuhan. Tuhan mau kita mempercayai dia sepenuhnya, dan itu tampak dalam kehidupan kita. Unang masong na diturupukan songon halak parisei, holan na manukun ulon na. Holan na sukun. Sibuk manukun, girgir manukun. Usibukat do mana manukun, siya na menjalo pengampunan na siya Jesusi. Batar honado holan na manukun na siya, ay sidon. Daripada majalo pengampunan na siyan Yesus. Daripada laho mangalehon pengampunan tu baru-barui, menerima dia. Moro dihita halak Batak, buido honon molo dihata do, dang adong bera na lebih sopan siyan halak kita. Molo dihata. Orang Batak itu paling sopan. Molo dihata. Alay dihata edek do. Isa mangalohita horoa. Molo dihata edek. Taida ma di ulaw ni halak kita, di pesta, ulaw nadet, hormat, raja, sopan. Amang raja, inang suri pada. Adong dohya rupani di begi hamu rupani, hata paksa di hata niadat, tangadong. Manang adong hiya di begi hamu hata gogo di si, tangadong. Na adong di ulaw ni halak Batak ima hata elik do. Raja nami marsob bahami 10 jari-jari pa 10 salaw si majujung waruy hamuma. Adok dia mabasa daong molong sudah. Adongi elek do terus hatana. Amang raja inang sori pada nertukan. Dak hayaw kurani begi hamu rupani mulu adong hata adat rupani didok songonon hamu akama ama. Hamu akainaina dak adongi. Jadi dang adong menaw sopan siak kita manginang. Alay hula diadet. Sahat mahita tungolu nanyata. Ida hebungman wae. Akan so hatai do padok. So parduli ina ubanon manang nadang. Sate bisa ngak niakan ubanon namang da. Anggap kana son na ubanonon akan abur sudu-sudiu. So parduli, berku kamu mamang da. Raja nami marsoba 10 jari-jari pa 10 si majujuk kami. Tung mangelik mahami raja nami. Ite bayamu masautit nae. Mengelik sinamot. Adong di si hata paksa. Morodang saon sinamot na sudat. Dang adongi. Sudedo hata elik amang inang. Dang habigia di si hata paturuton sangat nidongan.
Haru tu boru, molo pakai tangga-tangga ni pertuturon, mungkin di dalihan ay hola boru ma imara mungkin na partoro. Hola tu boru be ikon elekdo. Boru nami dihabirang nami mahamu boru nami. Asa adong suron nami patu tahun. Hula-hula nami di sebelah siamun nami mahamu raja nami. Alai sahat matu dunia nyata, songonido. Aro tu tanah do urudang idok besuri pede. Ade. Sotung dua manginang lau songoni nang dingolu parhurianon. Marbisuk mahamu songon uluk ninna alai turusnya mujo holan na marbisuk ni do ingot tamu ido mana holan na manguluki marbisuk mahamu songon uluk alai lidang mahamu marroa songon darapati betak do amanginang holan ditik kiari minggui, holan ditik kimar minggui, ngoluta songot darapati. Alai sian hari Senin sahatu hari Sabtu songon, hamu mamandakuni. Songon ulok, manguloki, manurbingi, mangototoi. Sotung dong ngolu parhuriau tapi nak songon ne perhataan na dia dati. Suruh-suruh sude. Lapok kia jangan dok tabigian di si hata koras, hata gugu. Aduh, lapok raja nami. Sotung do per minggu tapi ngoni. Ala yakit dua wanggo na di depok dua daksong ni raon. Rama sudah. Daksi pa sulur dah. Ate. Buasa di dok Yesus marbisuk mahamu songon ulok. Ala lidang marroha songon darapati. Cerdiklah seperti ular. Tetapi miliki hati yang tulus seperti merpati. Amangin ang moloholan bisuk ho. Tanpa tulus. Tanpa yasroham. Mangototoy dulum. Itu. Malaholan bisuk doh hanya cerdik tetapi tidak memiliki hati yang tulus. Ulau ni holan namang ototo itu. Sebaliknya malaholan tulus roham dang cerdik ko holan ni ototo nami. Jadi dua sadang lomorohan itu hati. Dang lomorohan ni Yesus hitapang ototoi. Alai dang lomorohan atong hita diototoi. Orang beriman harus cerdik. Indah udah. Unang diototoi portibion. Ate. Saya unang mah songoni dihita. Sia-sia do imah persorot teh. Alani amang inang marhiti turpuk di minggu tos sedarion di togu-togu do hita marhiti topik di minggu tahun nungabe sesa dusam. Ala luk sesa dusam ba godang maholong ni roham. Otik holong na otik ma di sesa. Hidup. Molo godang di sesa, godang ma. Ahan ada godang inang. Na longang-longang dubungin na hanon nuang na bado. Molo godang di sesa, godang ma holong ni rohana. Molo otik holong ni rohana berarti na otik do dihirimi mana hasesaan ni dosa. Amin martangyan kita. Mau lihat tema di huali Tuhan.
nungabe sahat hatam pasu mahatame asamar perbuwe matutu di bagasan ngulu nami marsadasada ditongani keluarga nunga sesa dosa nami di bagasan Yesus Kristus marhite pakkok kopon nai nunga ditogihon hami tu hangoluan nasora sudei alani naing mabalga tarida nang holong ni rohanami makkaholong ibana marhiti-hiti ngulu nami marsadasada pasu-pasu ma huriamon pasu-pasu ma nang sudena angka pakkobasion di huriam pasu-pasu akka ulaun naniula ni ruasma pargogo yakka namarukil namarsitaonon pamalu makka namarsahid tabaya kalas ni roha dia akka namarlas ni roha say palua ma akka naginosagosa ni akka hagiut ni portipion asarona sida tuado pamamajalo hadameon las ni roha nasiakko pinuji maho marite Kristus Jesus Tuhan amin. Maredde hita jaladina maredde hita non tapasahat ma piliata 2A satu kantong di tempat dungi tapasahat manon amplop ta tujulu dung merdalan kantongi ima tolu bangku dimulai manon sian pinggir tu pinggir dipandu oleh situata maredde maita Tinggi salari dapoton matuhani una godang sidalian ingo cepek ngolumi bungarade hasonangan surga
Suan maholong di roha, tiru Tolong yang di atas berhenti dulu. Las maroham igotilon, jalan abalosi, bungarade asonangan, disurgoi, bunang adong nagosada, dosa parja bernisi, molotai dadonggaca, nasang arukil tongtong, unang pasang usai susah, togu urupi antar, nungarane asonangan, disurgoi, unang adong nagosada, dosa parja bernisi. Tunjukkan kantong itu dua. Kantong dua naik ke atas. Yang di atas silakan tunggu, Amang akan datang pengumpul persembahan. Pakai tikim sonari dan potong matuhani, unang godang sidalian, ingoceng golumi, bungarade asonangan, disurgoi, unang adong nagosada, nasa parja bernisi, suan maholong di roha, tiru matuhatai, las maroham igotilon, jalan abalos ini, bungarade asonangan, disurgoi, unang adong nagosada, nasa parja bernisi. Tatangyak kun mapiliatta ali di bata manami na di banua gijang kodo hararuan ni saluhus silehon lehon na dinggan do na solibasa na mauliutus hubasa tamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wab na hutsus di zulum pasu-pasu may jarramut yan sa huparasyak kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam huterdahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami maduk mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Harta
nami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu. Say Roma harazonmu. Say saut malumo ni roham di banu tungaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarun hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu itu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Oras marihita, marsizalangan siamun habirang muka belakang mahita, tu natoras ni para guru malua, dohot para guru malua, jam 11 kita akan mengadakan rapat. Marsizalangan siamun habirang belakang mahita.